Kepanjangan itu, Jak. Balonku. Ebit. Balonku. Ebit. Ada lima. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dan Manja abang-abang Ebit baca balon meleduk buar. Balonnya kecil dan Wah, main banget balon. Lu kompromi apa sih lu? Yeah. Lu pada takut siapa sih? Lu pada belagu banget lu. Takut lu. Hah? Takut lu. Takut lu balik kono. Balik kono. Banyak bocah di barang sambet. Lagi orang-orang kesambet gila, anak lu gua pegang sumeng. Nyebelin banget lo. Ini laki-laki bego. Nggak inget lagi pacaran sama gua. Bego. Bego emang. Pacar? Emang laki mah kalau udah bentek begitu. Nggak ngerasain lo, kita yang di bawah pun seringin disaksiin kuntilanak cendol bolong gandaruwo. Emang gua rombongan tuyul. Wah, lalunya tuh bininya kagak hidup. Kagak hidup bagaimana gua malu setia banget gua setiap malam Jumat gua selalu minum jamu galian kabel. Galian sari rapat maja, bukan galian kabel. Ini lu galian sari rapet. Jamu sari rapat. Gua Mana minum muka lu udah kayak boneka. Oh, boneka Barbie. Boneka santet. Punya bini begini, orang joget ngikut joget. Iya, emang begitu dia mah. Ya, Ja. Balik ya. Moja, budeg. Moja. Moja. Oh, lu orang nggak ja ja ja. Dia marah-marah ngapa dah? Bayaran habis. Enggak heran habis, Wak. Oh, dia mintain DP mulu di sini. Jangan sekarang mikir ngomongin Banjer. Banjer mau ora pantes diomongin begini. Gua mau nangkap burung puyuh sama bapak wakil. Lah, nangkap burung puyuh. Iya, kalau nangkap burung puyuh kan DP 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 DP. Itu panjer-panjer juga, ya. Mungkinkah? Mau apa sih? Lu jadi kayak orang gila lu. Apa nih kok disuruh gila katanya? Iya juga Tadi sih. kata ladang boleh gila, lu pada gede. Ini gua- Sekarang kita gede gila nih. Ini gua lagi mikirin gua nih. Masih gua gatel mau hamil kali. Budi, mau Budi. Lah hamil bagaimana Gua balik ah. Bagaimana peranakannya? Di, gua balik ya. Sabar. Gua balik. Lu balik. Balik ah. Lu ja lu balik kagak lu? Mumpung masih malam, ntar mah timpukin bocah lu. Gua punya bini begini-gini amat ini ya. Masya Allah. Dulu. Apa? Gua untung banget mau sama lu. Wah, gua kan kalau gua uset ini nih, wah nih, ini lantaran kemarin sepanjat pinang ini dapat bini ini nih. Oh, hadiah. Hadiah panjat pinang. Nah, pantesan yang tahun kemarin yang gak keambil tuh nenek-nenek yang di atas udah peot bat banci ya pelayu. Udah jadi saya. Tidak kusangka banget lelaki yang selalu kucintai dan kusayangi ternyata hatinya bagaikan musang bulu entok. Bagaikan musang bulu domba Emang aja. domba doang punya bulu, entok ya punya. Antepin entok-entok gua mau jual kek, gua mau ngapain kek. Gua juga kadang-kadang heran kalau entok jalan ngegang. Bang entok jalan ngegang. Emangnya Lu tegas amat lo. Bagaimana jalannya entok? Emang kenapa? Gua menanya sama lu, entok jalan ngegang kenapa? Ya emang apa? Lalu jadi mikirin entok. Pikirin aja bini lu besok belanja apa orang. Lu jangan malu-maluin. Ini kan banyak orang kita main di rumah Bapak Wakil. Mana nih. ada orang? Ini mah bukan orang. Ini apa emang? Penonton. Penonton. Nah, kalau orang lupa tenggelam noh, ada orang. Itu memaling aja. Maling mah di pos polisi. Ada maling lagi diikat. Iya. Lu bego. Ada telepon tuh. HP gua. Iya terbalik ya. Ini siapa sih yang ngebel? Nomornya 0857 yang 0 itu WA, yang 7 dikontrakin. Habis bener. Bagaimana mencet di sini? Lalu katanya. Eh, Lebay bener. Lah belum. HP apa manggilin trek ini? Alah, Ada yang nelfon. Lah tahu amat jalan. Masa Lu, itu lucu ya? Iya, Allah. Lah. Ini lah tahu emang gua bego ikut bego. Lah gua mah orang lu tawa mah aja, gua mau ngikut kali lucu. Nah ini mah nih bukan M3 ini mah nih tri. Terima kemana ke nyambung? Kemana? Ke jengkol ngambung. Ini saya. Eh, Bener sih ya. Eh. Luar. Nah koslet. HP-nya ngeblank. Halo. Assalamualaikum. Nah, Lagi di mana, A? ya gua ngerti bahasa. Oh iya, saya lagi manggung. Emang udah lama saya Pak Wakil hubungan sama anjing. Lah gue punya HP nomor anjing HP punya. Lah lu ngerti bahasa anjing sih lu? Lah kan gue bisa bahasa anjing. Oh lu ngerti? Lah kan rumah lu kan punya anjing. Iya di sana di rumah gua. Iya lu kan gue tanya ketika assalamualaikum anjing lu nyaut bau. Lu ngerti tahu deh ya. Katanya waalaikumsalam abang Diding ada bau ngebaung. Terus kata lu mah gitu. Bininya ada, bini lu ngebaung bau. Abang Diding sama bini kayak ngapain? Terus kata anjing gua, Anjing lu ngomongin anjing songong gitu mah. Banci perang, banci perang. Banci perang. Halo, Itu hidup. Banci perang. banci perang. Aduh, ilaha illallah. Heeh. Nih HP gua taruh, boleh beli 6. 6 juta. Nemu. Lah, Wali 6 juta. Alhamdulillah Pak, nih saya punya bini ini. Iya. Saya punya bini maja kagak gampang dapetinnya. Emang gua maja, gua mah adik kandungnya Dorce. Oh, Dorce yang artis. Dongdot Ciberem. Lu kenal banget sama Dongdot sih, Ja, lu. Oh, kata dia. Raja Satpol PP. Bukan apa-apa gua sama Merja takut gua kemarin ditahan seminggu, gua minta diperpanjang 6 minggu. Lah iya minta diperpanjang. Yalah, lu ngapa sih seneng banget lu nyusul. Lu punya laki gue seneng banget ya. Seneng dari mana? Wah, Makannya adil lu. lu makan gua adil. Gua beli nasi pulang terseret. Lah seret. Gua beli nasi sembako teh perak di kokonya orang nyerep. Lah kagak dicomot, kagak bisa dicomot. Pagi-pagi sarapannya pur. Lah emang gua bebek. Lah ini kok kapan punya bini lu emang tidurnya kolokan. Lah, kalau kan gimana? Tidur di spring bed kagak mau keempukan. Ya. Di dipan kagak mau. Terus? Emang dasar kolokan tidur maunya di pengki sarapin merang. Ya pantas banget banci nelor. Lah boleh jadi gue Ya sewa. salam ada abang kameramen. Lebay bener ini gua. Lagi nyari muka be. Bang, kameramen berapa duit kalau 6 bulan? Ngato-ngato pisan maja. No, gua mau ngahibur bapak wakil. Ini rambut lu sawang mulu ya. Ini gua kayak Naruto. Wah, elah aja, lu udah kayak boneka tung-tung sahur. Ja, Hah? muka lu mana, Ja? Tahu gua keder. Lah emang mana muka lu? Gua pegang ke atas kayak pantat monyet. Nyari apa sih lagi nih? Nggak tahu. Orang lagi berantem tak kepuncratan darah bagi. Ngapa lu? Telur gua mana lagi nih? Lah emang kemana? Lah tadi ada 3 di tas. Itu Lu ya yang ngambil ya? gua mau keluar duluan. Mau ngajak kali mau. Nah, siapa yang ngompet telur? Nah tadi ada 3 ini telur gua mana lagi nih? Lu ya Jul ya? Nah, orang dari tadi duduk baik gua mah. Nah tadi gua taruh di belakang ini telur ada 1. Coba mana ini ya? Lu ya? Lah lu siapa sih? Lu maling telur gue ya? Lu siapa sih lu? Lah, lu siapa? Lu tahu? Coba lu, kayaknya gua curiga sama lu ini. Lah ini Sini diam coba. ngapa sih? Ah, Orang gua curiga ini kayaknya telur gua ada di lu. lu curiga apanya? Di kaki kayaknya, di kaki nih. Telur ke situ-situ. Coba gimana ya? Ini bukan telur ini. Bisa, iya. Itu mah telur onta itu mah. Dia ngapain sih lu? Coba ini lihat sebelah. Aduh, Lah, macet. masa telur diinjek? Ah. Nih, ada nih. Nih. Oh. Oh. Busut. Banci nyolong telur, banci. Malah ngumpetinnya di tete, Bang. Buset ngapain gituan lu? Oh, sebelah Satu lagi itu ya. Tahu Sini, sini. mana panas banget. Lah, telur baru diangkat, Bang. Iya. Aduh. Masalah tangan lu enak amat sih. Lu kata gua kayak lu jangan ya. Itu dia siapa sih? Hah? Itu dia siapa? Emang lu orang kenal? Orang. Lah kamu bapak lu bego. Mana bapak saya? Ya udah bapak lu. Emang lu anak gua? Ya lu, gua kira mau jadi anak lu. Buset, doraka dor. Ah, bapak gua mah kemarin udah anu. Apa? Ilok bapak gua udah anu. Apa yang anu? Yang nyebut matinya orang saya. Iya bapak gua mah keluar negeri. Dia mah gede tinggi nih, dia mah bule, rambutnya bule, hidungnya mancung. Apaan gua ge sama, keturunan Jerman. Oh, yang namanya luar negeri. Ma Jereng bapak preman. Iya. No, masnya janda nih. Aku mau ngancongin. Lah, Gih, lu lancongin gua celurit pisang. Wah, potongan makin tua makin jadi. Lah ilok gua udah tua sepotong-sepotong. Itu malu. Malu lu rapin orang. Sini. Dan. Aurat. Malu. Iya mau nyari duit gimana malu ini tuh pala tuh. Kan gua gedein lu. Gedein pakai apa? Kita kau. Iya Bu, kata tetangga kemarin katanya Maja. Maja. Lu asal lebaran gak nyium kaki gue injek. Iya kata orang-orang katanya ini banyak duit katanya meraya tuyul. Kemarin saya jawab, emang yang tuyulnya dia. Emang anak. Iya tuyul kayak tuyul. Ya untung lo. Ya, Dulu tunggu. Kalau kemana-mana biasanya bawa motor penuh udah kebeli kakinya 4. mobil. Kambing. Lah, Iya Avanza. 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 Kambing. Itu serem juga ya kalau. Mbe. Ya, Alan. Udah, itu malu tuh banyak ibu-ibu yang Ya. nutup aurat ayo. Ya dah. Udah kelenong Tenggerang ya. Diam tengah situ dah mah. Tengah. Tuh kan Lu gua mau diapain sini? didandanin biar enak dilihatnya. Ya udah ya. Ya. No, no kan ada kamera ya. Iya udah dandanin. Diam, diam. Deh lama banget. Tenang lagi dandanin lu mah, Ja. Iya, marah-marah mulu. Tuh kan kalau begini mah cantik tuh, Ja. Elok muka gua di atas. Oh, terbalik, terbalik. Nah gitu. Oh, kan kalau begini cakep tuh. Udah kayak wanimi. Yang tukang calebia itu di pinggir jalan ini bancong. Ada yang kurang dulu, Pak. Kurang, Pak, itu, Pak. Oke konde. Iya, oke konde. Diam. Buset, gocor nih bedo. Basah malah gua setan. Marah mulu ya. Coba nyanyi, nyanyi. Hah? Nyanyi. Kalian bisa nyanyi? Lah gua. Kosidah, kosidah. Amawi yamis yamis, amawi yamis, amawi yamis yamis, lelaki yamis yamis, pituan pitena, lalatin pitena, babaros pitena, jadi yamis yamis, hamawi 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 yamis yamis. Itu amis mulu, Ja. Alhamdulillah gua bisa kosidahan. Bisa kosidahan. Digerah pakai ini mah, enakan begini bebas. Nih. Nih, nih, rambut lu pakai nih. Pakai, pakai. Yang benar. Terbalik maja lu tuh. Coba nyanyi, nyanyi. Udah kayak bong sayup lu. Sinden, sinden. Iya. Udah kayak bong sayup. Wah. Subhanallah. Artinya Roma, Roma. Udah artinya baik. Subhanallah. Masya Allah. Masa ya? Masa bodoh. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Persetan Dalam Cinta. Enak ya. Enak ini lagunya. Musik, musik. Dulu, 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 Nah, dulu. Persetan dalam cinta. Iya musik. Dulu, dulu. lah emang nggak begitu lagunya. Bagaimana? Dulu aku. Oh gitu. Iya kayak gitu. Dulu aku. Makasih. Nah, makasih kasih apa? Subhanallah. Keramat, keramat, keramat. Roma Irama. Hai orang-orang Hai manusia. sama. Sama. Hormati emalu Hormati ibumu. yang memberanakin Uset. Yang melahirkan. sama beranak Yaudah. yang ngegedein lu. Darah dagingmu dari air susu banci. Wow. Abang mau bang? Hah? Abang mau sisi banci? Wah basi, kembung. Lu kali mau? Enggak ah. Apa gue? Sekarang udah kayak Lea. Udah. Nyanyi, bapak aja tuh minta lagu sinden katanya. Minta lagu Panondari, Bapak Iya, aja. Panondari. Gimana itu Panondari depannya? Yang Lah, ini lagi di sini. Lah lu kalau di panggung. Itu yang Panondari. Nih dulu kalau nyanyi sinden, kudunya rambutnya bukan itu di sini. Tengah-tengah. Bagaimana sih bocah yang gue diapain sini? Diam. Kurang pantas ini mah kalau nyanyi lagu Panondari. Diam. Nah, lo kondenya di belakang. Nah, iya. Balik ya. Lah lu kode di depan. Dulu putar putar. Ya mati dah bapaknya di mana. Kepala gue patah bego. Dulu ganti. Ya lah licin amat sih pala. Lah orang-orang rambutnya. Udah. Ikat dulu biar kenceng. Aduh, jangan kenceng kecekek setan. Begini ikat. Enak. Ya. Dah begitu dah. Nah. Beratan kon. Eh, lu kenapa sih, Jak? Berat di belakang. Keberatan pala gue ini. Udah kayak Nah, udah begitu baru dah nyanyi, cocok. Cocok nyanyi lo. Lagunya Don Puls Puser Bodong. Iser bojong. Mana teh? Bebe licin teh. Belicin. Udah, Uma, jangan pakai ginian ah, berat. Gerah. Panandari, Panandari. Tuh, sebut-sebut Bapak Wakil tuh. Bilang. Banana dari Bapak Wakil Nahwaga Hajat Kacang cilik kacang Cina Kacang panjang digedengan hayang celik sapari ngomong Hayang lempang rarendengan Anu mana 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 Teteh Neng. Sebut-sebut Teteh Neng. Bapak bebede anu bager Anu sayang. Ada Bapak Bede, Bapak Bede. Enggal kapayun Kadian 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 Nadia. Kadian iya kadian Asali. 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 Sekali deui bahajat panon dari negelis kawanti-wanti nu endah nu maliwarna paputon kembang kadaton. Digoyang-goyang, Goyang sayang, digoyang-goyang, digoyang-goyang, anu sayang, iya. Nadia, Asorali, Asolali, Jong mangcung asal lanjung lampang asal kalong kelang anu gajat. Lagi nantepin. Iya, antep ini. Orang tahu dia. Ya, itu emang serem banget itu. Iya, serem banget itu. Iya. Ya, tinggal masuk ah. Iya, biarin lah dia. Takut, takut ya. Anak mana lu? Hah? Anak mana lu? Siapa Pak? Ini wilayah kekuasaan gua. Yang mana? Ini. Emang di mana ini? Bogor Tanjakan. Bogor. Lah keder kali ya. Diam. Diam. Bebe tadi Ayo terus tawa. Udah ah capek. Ledek sama saya. Enggak pak. Hah? Bebe aja. Orang sini tahu siapa saya. Siapa? Saya pak. Saya siapa? Ngeledek sama saya. Hah? Centengnya orang kaya, Lurah Durrahman. Baru ini pak saya tahu. Hah? Hah? Anak mana lu? Gabus pak. Anak mana? Gabus. Anak gabus. Iya. Kok anak gabus botak? Udah tua pak. Udah apa berhenti? Udah berhenti apa? Capek banget. Ya, ya, ya. Ini wilayah kekuasaan gua. Emang di mana? Daerah Bogor, Tanjakan, Bogor, Pasar Ayam, sampai Parung. Busut keder bapak. Keder dari mana? Nah ini bukan Bogor pak. Ini Garong. Hah? Garong. Garot. Iya. Ngeledek sama gua. Lah, ledek dari mana? Emang dulu mah teman saya ada di sini Abang Bopeng. Ini Bogor. Bogor Tanjakan. Pak, Hmm? Hmm? itu rokok Samsu pak. Kenapa? Abunya gebara. Terus? Aduh, alat neng empuk. Ngeledek. Ngeganggu pekerjaan kita. Ataba. Enggak pak. Sedang apa kamu di sini? Ah, anu pak, manjak. Manjak. Iya. Apa itu manjak? Emang bapak nggak kenal panjang? Nggak tahu saya. Nih pak, kalau panjang masa kruget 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 itu Panjak. belatung pak. Huruf belatung. Hah? Huruf belatung. Lah hidup belatung kayak gue nangkanya kayak mana? Sedang hiburan. Iya pak, Hiburan apa? topeng. Topeng. Iya, Oh, jadi kamu ini sedang hiburan. iya pak. Hiburan topeng. Topeng kenal bapak topeng. Enggak. Tuh ada bacaan apa? Mana? Toto pepeng, Ah. tukang soto bopeng. Lah, gede Bang Soto lu. Topeng harapan sama si Jaya. Sebagai apa di sini? Saya wakil pak. Wakil. Iya, Oh, sebagai wakil. Iya. Wakil seni. iya. Ada apa aja di sini? Ada sinden. Oh, ada sinden. Ada pak. Kebetulan, nih gue jadi centeng udah lama nggak gerak badan, nggak hiburan. Iya. Boleh minta lagu sama sinden? Boleh pak. Hah? Boleh. Biasanya berapa selagu? Ya biasanya mah lagu tuh pak 6 juta. Maksud lu, gue mau hiburan minta lagu selagu 6 juta. Iya. Buset, cepet kayanya lu. Lah, lah mau syukur orang udah. Ujang Lanai Acep Dartam, gue biasa cepet minta lagu. Oh gitu. Nanti nyawer. Oh nyawer ya. Oh iya. Berapa duit? Ya. Kalau ada sinden, ya kagak. Coba lu lah, gue pengen tahu nih suaranya sinden. Neng, sinden. Lu tanya berapa duit lagu? Neng. Sani. Neng, Sani. Bade naon Aang? Hah? Bade naon? Bade nawis. Nawis naon? Eta lagu sabaraha duit. 50. Bukan nawis, naros. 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 Ujuk-ujuk nawis. Heueuh nya. Emang abi eta ge abi ge sarua. Bisa Sunda emang lu? Oh, apa nabi ge abri? Botak. Abri. Abri. Bagaimana ngomong sih lu? Eta anu enjing-enjing kesel tenang. Terus? Si bajing aya di kebantenan. Ngejauh amat. Yang bener minta lagu coba. Beradit eta lagu. 50.000. Bener pak. 6 juta. Iya. Hah? 6 juta. Yang bener lu. Nah itu. Gua tanyain sih. Iya dah. Emang gope. Hah? Emang 500. Lah. Hah? Tadi 6 juta, sekarang 600. Ya udah turun pak sekarang mah. Yang bener lu. Udah itu 50.000. Berapa? 50.000. Bayar. Hah? Bayar. Lah, kok saya? Gua mau hiburan sama Iya. teman gua nih udah lama nih. Mm-mm. Kerja jadi centeng di rumah orang kaya. Iya, terus Yang minta lagu ke sinden siapa? saya, Nanti yang ditagih sama sinden siapa? saya. Yang bakalan malu sama sinden siapa? Iya juga ya. Ya bayar daripada lu malu. Ngapa gua di sini dapat malu mulu ya? Botak, bayar, botak. Emang gua orang karang getah. Botak. Lah, muka gua ada di mata lu jelek amat. Konyol sama gua lu. Alek sombong. Abang Melek. Iya, Alek sombong. Nggak ada dua, nggak tiga koprat dari Minangkabau datang ke sini ceria. Jadi centeng. Orang Minangkabau urus. Orang Minangkabau udah kayak triplek. Iya. Ya, ampun. Ini bukan Minangkabau, orang atlet. Orang apa? Atlet, Atlet. tulang sama kulit. Gua keprek. Bang. Ya elah. Kenapa? Ya Lu kan- ampun. Kalau nggak ada kulit rontok gini. Ya, gua cuma kena angin rontok. Emang mau ngapain? Nih gua mau hiburan. Oh, mau hiburan. Nungguin gaji lama jadi centeng. Kali hiburan mah pikiran gua jadi senang. Ini udah pada punya bini semua belum ini? Wah. Hmm? Bapak punya bini? Belum. Belum. Kau beneran Pak, ada randa punya anak atuk. Nah, orang mana? Hah? Orang mana? Orang sini, Orang mana? orang Batu Jaya. Oh, dekat Batu Jaya, Bang. Mobilnya empat. Nah, boleh. Baru punya anak atuk. Boleh tuh. Anaknya umur 7 tahun. Ada kayak saya mah. Lah anaknya kayak lu, emaknya kayak siapa, Ja? Lah konyol bener. Nawarin randa kagak kira-kira. Ada Pak yang rambutnya keriting. Nah, Itu ini boleh. bagian gua dah. Boleh. Bulu matanya keriting. Nah, bagian gua. Keriting. Tangannya keriting. Tangannya keriting. Apa kaki keriting, Pak? Enggak, bagian gua buka. Nah ini mah randa habis kebakar kali mah. Keriting begitu. Yang beneran lu. Ada yang cakep, Pak. Nah ini boleh. Cuman udah mati. Iya, bener-bener ngeselin ini orang. Ya, tapi kuburannya Apa sih dia? kuburannya kan masih baru. Botak. Lah kendinya kan masih baru. Kagak nanyain. Lah nawarin randa jadi ke kuburan-kuburan. Lah kalau mau kan masih muda, men mati. Oh, enggak. Oh, janda emak saya. Oh no, ke emak saya ada no penyakit petruk. Semar mendingan. Kalau ngakurin orang ya bener dong. Kalau ngejodohin orang ya bener. Ini siapa lihat dulu orangnya? Bagaimana rupanya? Tadi gak ada yang nanyain bapak di belakang. Nah. Ada ijik be, rambutnya Bagus. dipirang. Nah, itu cocok. Pantatnya gede. Itu saya suka. Cuman susunya 8. Susunya 8. Kalau susunya 8 apa tuh? Anjing. Buset. Ngeledek bener ini mah orang. Gue sudah kawin sama anjing ya. Bokep gue babi. Iya ya babi bader ya. Gue ya, gue apain sih lu? Hah? Kawinin. Gue kawinin. Iya. Belum punya bini emang? Hah? Belum punya bini? Saya mah bini atuh pak. Satu. Iya atuh di Kemejing. Terus? Atuh di Pulau Bambu.